Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Saanyo koma nga ipilit ti bumangon, Tatang. Saanyo pay a kabaelan. Naranggas la unay ni Doña Margarita. Panawen a labanantayo ita. Tatang. Uray nakapsutak pay, kayatko a mapantay ti nangikalianta kadagiti paltog ken bala, Esmeralda. Panawenen nga agsursuroak a pumaltog. Basol ni Manong Kabat, Tatang. Ken ti kabalyero. Tatang. Siak ti ad-adda a madusa. No talaga a natured, apay a saan nga agparang? Apay a saan a rumaon iti villa ket patayenna da Brandon ken Doña Margarita? Makulkulaapan laeng ti panunotyo, Tatang. Saanyo koma a kagura ni kabalyero. Saan kadi a nabiit pay a rimmaot ti kabalyero idiay villa? Rimmaot nga agpayso ngem takrot. Awan napatayna. Uray maysa la koma a tao ni Senyorito Brandon. Ni Manong Bruno. Agingga ita, saanda pay a nasarakan. Awan ti sabali a nangaramid iti daydiay no saan a ti kabalyero. Gapu iti dayta, dinusanak ni Doña Margarita. Ta atapenna a siak ti kabalyero. Basol daytoy ni Manong Gabat. No apay ngamin nga imbagana ken ni Doña Margarita nga atapenna kadakayo ti kabalyero, masapul nga agrinnisotkami ken Manong Gabat. Esmeralda. Saankayo koma nga agpilit a rummuar, Tatang. Agpaimbagkayo pay. Ket no kabaelanyonton, isunton ti panagsuroyo nga agpaltog. Ni ngamin Nana Barang, no apay a naikaggis ti dilana a nangibaga. Ket atapko met laeng. Ngem iti kinaturay ken kinaranggas ni Doña Margarita, mabuteng met daydiay a baket. Ania ngata ita ti sumaruno nga aramiden ni Senyorito Brandon? Saanyo a pagdadaelan iti oras ni Bruno, Brandon. Isardengmon a pasapul kadagiti taom, uray no natayen. Ngem, Mama, napateg a maammoantayo no ania a talaga ti napasamak kenkuana. No saan pay a pinatay daydiay a kabalyero. No malibasan ni Bruno. Oh. Ket no kasta ti mapasamak, maipatuldona no sadino ti paglemlemmengan ti sinalbag a kabalyero. Oh, saanmo kadi a nangngeg ti kinunak? Ti bilinko ti matungpal, Brandon. O, sige, Mama. Dakayo ti matungpal. Agtulnogkayo met la gayam. Urayem pay la makatungtotak. Nana Barang! Ayabanyo man ni Gabat. Ket ania met ti ibagam ken ni Gabat? Saan kadi a nalpasen a nagsaritata? Sabali ti ibagak kenkuana, Mama. Ni Gabat met lang ti mangidaulo a mangbantay kadagiti aggaik iti kaleddaan. Saan kadi nga immunan dagiti taom idiay? Danonenna ida. Ken adda pay sabali nga ibagak kenkuana. Ibaonko iti kaunasan tapno bilinenna a naimbag da Borcio, ta amangan no rauten ida ti kabalyero. Apay nga inasitgandak, Nana Barang? Saankayo kadi a makonsensia iti napasamak ni Ama Emiliano? Ket saandak kadin a konsensiaen a. Kaasi nga agpayso ni Lakay Emiliano. Ngem, isu ngata a talaga ti kabalyero? Iti daydiay a kinalakaynan, namnamaenyo a kabaelanna ti makiranget? Ay, wen nga agpayso. Diak la ngaminen nakapagpanunot. Ay, wen gayam, papaayabannaka ni Senyorito Brandon. Ket apay a saanmo nga imbaga a dagus, Nana Barang? No konsensiaennak pay la ngamin. No mapan iti kaunasan ni Manong Gabat, Ditoy la ketdi ti pagnaanna. Ngem no saanko a mauray, danonek idiay kaleddaan. Makaammoan no ania't mapasamak. Basta mabalesko gapu iti inaramidda ken ni Tatang. Adda ta napek ti kabalio a mangngegko. Agturong ditoy. Ni Gabat la ketdi dayta. Itay pay a nakasagana ti paltogko. Sirigek a naimbag apaman a makitak. Daydiay, asidegen. Kanibasanamon, Manong Gabat! Nagigtot ti kabalio gapu iti kanalbo. Nagbatiten a pimmanaw. Annayko, nasakit ti patongko a nagdisso iti daga. Sa, nablonsa metten ti takiagko. Nagasatka pay laeng ta saanka a napuntaan, Manong Gabat. Talaga a dakeska, ruot! Esmeralda, ania ti kayat a sawen daytoy? Masapul nga ibalesko ti napasamak ken tatangko. Nagigtot ti kabalio gapu iti kanalbo. Nagbatiten a pimmanaw. Niko, nasakit ti patongko a nagdisso iti daga. Sa, nablonsa metten ti takiagko. Nagasatka pay laeng ta saanka a napuntaan, Manong Gabat. Talaga a dakeska a tao! Esmeralda, ania ti kayat a sawen daytoy? Masapul nga ibalesko ti napasamak ken tatangko. Naranggas ni Doña Margarita! Naranggaskayo amin! Saan nga agang-angaw ni Esmeralda? Nakakasam ti paltogna. Dimon urayen a masakitanka, Esmeralda. Itedmo ti paltogmo kaniak. Saanmo a maagaw kaniak ti paltogko, Manong Gabat! Patayenka! Saan nga nakakabaelan, Esmeralda. Babaika laeng. Diak ipalubos a siak a nangsursuro kenka ti mangpatay kaniak. Ita, adda kaniakon ti paltogmo, Esmeralda. Ammok no ania ti pagpatinggaam. Sige! Ania pay la ngarud ti ur-urayem? Patayennakon! Paltogannakon! Dakes dagiti imatangmo, Esmeralda. Ngem diak kabaelan ti pumatay iti maysa a babai laeng. Aglalo iti ay-ayatek la unay. Kagurguraka! Ania ngata no pagparangek kada Doña Margarita ken Senyorito Brandon a sika ti kabalyero? Ania? Saan ketdi a ni Ama Emiliano. Ha? Ania ngata ti aramiden ni Senyorito Brandon kenka? Sigurado la ketdi a pagpapasanna ti bagim. Ayupka! Dakeska talaga! Ngem tapno mailiklikka ken ni Senyorito Brandon, adda kaniak ti tulbek. Umannugotka laeng iti kayatko a mapasamak. Makinobioka kaniak. Saanto a mapasamak dayta, Gabat! Kaykayatko pay ti matay! Gapu ta ay-ayatenka unay, Esmeralda. Isublik ti paltogmo. Ken panunotem a naimbag ti singasingko. Laglagipem, Esmeralda. Tengngelko itan ti biagmo. Agyamanak kadakayo, Nana Barang. Rummuarak koma itayen. Ngem nalipatak ti paltogko. Ay, naimbag ketdi ta nairana nga agdalusak ditoy sala, Senyorito. Nakitak a nakadisso ti paltogyo. Apay, papana, Brandon? Kaska la mapan makigubat iti dayta a langam? Innak itan dagiti trabahador nga agtrabtrabaho iti kaleddaan, Mama. Adda la ngaruden dagiti taom idiay. Imbaonmo payen ni Gabat. Maymayat met laeng no siak ti mangbantay kadakuada. Awan met laeng ti ar-aramidek ditoy. Ngem apay ngarud a kasta ti langam? No kas pangarigan laeng, kayatko a siak ti makapatay iti kabalyero. Addaka gayamen, Esmeralda. Ngem apay a kasta ti langam? Napaayak, Tatang. Ania ti kayatmo a sawen? Nasiglat ni Manong Gabat. Kasla napakadaanna ti panggepko. Diak napaltogan, kabayatan a nakasakay iti kabalio. Ken idi naasitgannak, inakawna ti paltogko. Talaga a napigpigsa latta ti lalaki. Isu a masapul a makasursuroak a pumaltog. Binutbutengnak, Tatang. Agparbo kano a siak ti kabalyero. Ania? Talaga a dakesda. Ngem adda inkondisionna kaniak. Umannugotak kano a makinobio kenkuana. Ta no mapamatina dagiti agina a siak ti kabalyero, pagpapasannak kano ni Senyorito Brandon. Dayta ti saanto a mapasamak. Nakasaganaak a makipinnatay. Nangngegko ti padangpukkawyo kaniak, Senyora, isu nga immasidegak a dagus. Ay, ania kadi ti pangibaonanyo kaniak? Masiguranak nga awan ar-aramidenna ditoy villa. Adda kadi ni Carias? Diak la ammo, Senyora. Kasla saanko a nakita. Saanka la a tonta, barang. Mulenglegka pay. Saanak a makaanus a makisarsarita kenka. Inka kitaen ni Carias ket ibagam nga isaganana ti karuahe. Ay, wen, Senyora. No wen kuna, agtignaykan. Amangan no diak makapagteppel ket matungpaka manen. Ay, saan kadi a, madam. Ay, Carias! Isaganam kano ti karuahe! Talaga a napartakka nga aggunggunay, Gabat. Dayta ti kayatko a tao. Nadanonka metten iti kaliddaan. Immay kadi ni Ama Emiliano? Saanko pay a nakita, Senyorito. Amangan no saanna pay a kabaelan ti agtrabaho. Ket ni Esmeralda? Awan ti nakitak a babbai kadagiti agtrabtrabaho iti kaleddaan, Senyorito. Naidumduma ni Esmeralda. Kasla aggunggunay a lalaki. Ken diak met ngaminen napan iti kabalbalayan itay. No awan dayta, kayatko nga inka kasarita ida inton malem. Wen, Senyorito. Kakadua! Agsiputkayo a naimbag! Amangan ketdi no lib-atennatayo ti kabalyero! Kunak man no napanka kada Damian. Ngem apay nga umanangsabka a nagsubli, Esmeralda, anak? Napasungadak ni Manong Gabat, Tatang. Agturong ditoy. Gapu ta naladawen tapno liklikak, nagawidak laengen. Ti awanan bain. Kalpasan ti naramidna kenka, natured pay laeng nga immay. Naturayda, Tatang. Panagkitada, tengngeldan ti biagtayo. Dayta ti nagbiddutanda. Uray piak ti kayarigantayo kadakuada, kabaelantayo met ti makilaban. Asino ti kadua dayta a Gabat? Agmaymaysa, Tatang. Malaksid no diak nakita nga adda sumarsaruno kenkuana. Ama Emiliano, binaonnak ni Senyorito Brandon. Saandakayo ngamin a nakita a nagtrabaho iti kaleddaan. Ammom no ania ti napasamak kaniak idi kalman. Agkakapsutak pay laeng nga mikarigatak inton bigat. Dayta ngarud ti imbagak ken ni Senyorito Brandon. Uray, ta adukayon nga agtrabaho iti kaleddaan. Saanka pay a pumanaw, Gabat. Adda napateg a pagsaritaanta. Ammok a nagpulong ni Esmeralda kadakayo. Ket salangadendak? Laglagipenyo. Pinanggepnak a patayen. Basolmo. Imbagam ken ni Doña Margarita a siak ti kabalyero. Ama Emiliano. Saan nga ti imbagam ken ni Esmeralda? Isu ti kabalyero. Naturedkayo a makisinnuppiat kaniak. Awan ti kabaelanyo. Wen, naturedkayo. Ngem adda pagpatinggaan ti kinabilegyo. Kasangsangpetmo pay la gayam, Gabat. Ay, wen gayam, malagipko a sabali ti kinakuyog ni Senyorito Brandon a simmangpet. Imbaonnak ni Senyorito Brandon iti kabalbalayan, Nana Barang. Saan ngamin nga immay nagtrabaho ni Ama Emiliano iti kaleddaan. Kasano a makapigsa nga agtrabaho no kakaasi iti namay-an ni Doña Margarita? Nana Barang, amangan no mangngegdakayo ni Doña Margarita. Wenno, kayatyo ta ipulongkayo? Ay, saan kadi a gabat. Mangngaasika, barok. Nagsakit ti malatiko. Saan pay a naimbagan unay ti subsubko. No saanyo a kayat ti madaksan, tanangenyo ti panagsasaoyo. Maasianak la ngamin ken ni Emiliano. Saan a rumbeng a maasiankayo iti daydiay a tao. Ay, nagrarangkasda lang amin. Pakabasolan ti mangisakit kadagiti trabahador. Isakitko ida, ta padak ida a matagtagabo ken maikuskuspil. Ikarigatan kano ni Ama Emiliano ti agtrabaho iti kaleddan inton bigat, Senyorito. Ken nadlawko itay a nakapsut pay laeng. Gunggonana. Ania ti kunana iti pananglatigo ni Mama kenkuana? Nasakit ti nakemna kaniak. Siak ngamin ti nangibaga ken ni Nana Barang a ti atapko a ni Lakay Emiliano ti kabalyero. Kasla nakaim-imposible ngamin, Gabat. Lakayen, ken nangalaannak koma iti paltogna. Senyorito, malagipko gayam ni Bruno. Gabat! Saanka kadi a makaaw-awat? Maysaka met. Baybay-anyon daydiay a Bruno! Doña Margarita. Naawatam ti imbagak. Kayatmo ta sika ti isarunok a latigoen? Kua, nagdamagak laeng, Senyora. Panawankayo ngaruden ken ni Senyorito Brandon. Danonek ni Nana Barang iti kusina, ta mangrabiiakon. Adda ita. Nayaonkon dagiti bala ken paltog. Masapul a rugiakon ti agsursuro nga agpaltog. Matmatturog pay la ni Esmeralda iti immayak ditoy. Nagnagnaak tapno awan makadlaw kaniak. Ngem inton makasaritak da Damian ken Tiban, ibunongko dagiti dadduma a paltog kadagiti mabalin a masanay a mannakigubat. Ket labananmi dagiti naranggas nga asiendero. Ha? Agarraig iti kabalio. Amangan no dagiti pasurot ni Brandon ket makitada dagiti a paltog. Ha! Makigasanggasatak! Tatang! Esmeralda. Nagsapakayo nga immay ditoy? Itay nakariingak, dinamagkayo ken ni Nanang. Saanna kano met a napuotan ti ipapanawyo. Ket imbagak lattan nga amangan no sinarungkaranyo dagiti mulayo. Sakbay a mapanta agtrabaho iti kaleddaan, agsursuroak pay nga agpaltog. Tatang? Ket inton makasursuroakon, kasaritak da Damian ken Tiban, ket armasantayo dagiti makabael a masanay a mannakigubat. Sige, mangpilikayo ngaruden iti paltogyo. Ken mangalakayo iti bala. Sa isubliyo met laeng dagita iti nakaikalianda. Kalpasanna, mapantayo iti paset a namnamaentayo a mabalinyo ti agsanay. Daytoy ti napilik a paltog. Ngem, gaburak pay laeng ditoy. Sata mapan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nasakit ti sibubok, lamagik. Kasla natuktukkol dagiti tultunangko. Napegges dagiti sugatko. Ti ayup, uray ti rupak ket naut-ot. Ti ayup a kabalyero. Pinaguyodnak iti kabaliona. Makalipasak laeng. Ngem, nay, nalagda ti pannakapurek iti saka ken imak. Oo, kas iti namayaak idi ken ni Lakay Emiliano. Sadino ngata a lugar daytoy ayanko? Nasipnget. Nakabarabad met gayam ti rupak. Isu met la nga awan makitak. Ti ayup, ah. Nay, nagsapakan a rummuar, Gabat. Saan pay a nakasingising ti init. Dika pay nagkape. Mapanak idiay kabalbalayan, Nana Barang. Imbilin ni Senyorito Brandon kaniak a masapul a manayonan dagiti trabahador nga agtrabaho iti kaleddaan. Nalawa kadi daydiay a kaleddaan? Nalawa a, Nana Barang. Kasta kadi? Sa agmaymaysa laeng ni Emiliano a naggaik idiay. Oh. Adda kadi problemayo iti dayta? Kaemenyo ta ngiwatyo no diyo kayat ti madaksan. Ay. Gabat! Mapanka kadin? Wen, Senyorito. Addansa kayat nga ibaga ni Nana Barang kadakayo. Oh! Umulika, Nana Barang! Ina, talaga dayta a Gabat. Kayatnak nga isang. Tatang, napuntaanyo diay lata ti sardinas. Nagdaraska nga nakasursuro? Para iti daydi maladaga a napuntaan iti nayaw-awan a bala. Ket pada kada Brandon ken Doña Margarita. Tatang, saan gayam a nangasken a nga isurokayo pay? Adda ipudnok. Ammok a nadlawyo ken Susana ti pannakaiyakar ti paltogmo iti nangidulinam. Ha? Linibasko idi, ket napanak naginsayo a pumaltog. Ania? Iti pay asideg ti villa. Ngem saan a siak ti kabaliero. Inton rabii, kasaritak da Damian ken Tiban. Sige, ituloytayo ngaruden ti aginsayo, Tatang. Saantayo pay a namigat. Ken adayo iti kaleddaan. Nadlawko nga adda nangikkat iti barabag dagiti matak. Napges dagiti matak no imulakatko. Sinoka? Kabaliero? Nabungan ti rupana iti nadait a bulong ti kayo. Oh, uray dagiti takiagna, nabarabadan iti nadait a bulong ti kayo. Daytoy kadi ti kabaliero? Wenno maysa la nga impostor? Ania ti imbaga ni Barang kenka, Brandon? Apay a kinasaritanaka? Ni Gabat ti nangipukkaw itay nga adda kano ibaga ni Nana Barang kaniak. Mangibaga met la gayam ti kuarta. Apay kano ti kuarta? An-anuenna? Saanen a dayta ti pagpungtotanyo, inikkakon. Para dayta labanek. Dina laengen mauray a mayawat kenkuana ti sueldona. Barang! Umayka man! Mama. Barang! Saanen a dayta ti panunotenyo. Oh. Dayta. Saanka a makibiang, Brandon. Barang! Ay, apay, senyora? Dimo la maurayen a mayawat kenka ti sueldom, a? Kasla sa addaka a sueldoan. Di uray man gaburanka iti kuarta, maawatam, ha? Ay, nangibagaak laeng ken ni senyorito iti ipaw-itko idiay balay, senyora. Nagrigat ti biag ngamin idiay lugarmi. Mano ti intedmo kenkuana, Brandon? Inikkak la iti 200, Mama. 200? Umanayen dayta a sueldom, Barang. Senyora, 700 ti sueldok iti makabulan. Apay a nagbalin a 200 laengen? Agreklamoka, ha? Kayatmo ti malatigo? Ha, pumanawkan ditoy sagok! Pudno ti imbaga ni Damian, Esmeralda. Ad-adu manen dagiti trabahador nga aggaik ditoy kaliddaan. Nasaysayaat. Tapno ad-adutayo nga agtitinnulong. Nangngegko ti imbaga itay daydiay a Torrio a paidaras kano ni Doña Margarita ti pannakagaik ti kaliddaan. Nasaysayaat. Isu kano pay a mamulaan iti unas. Saanko a nakita daydiay a gabatna, Tatang. Apay a sapulem daydiay a lalaki? Kailiwmo kadi? Iti kaano man, saanko a kailiw daydiay a gabat. Kagurgurak, idi pay la a kayatko a patayen. Ay, trabahokayo! Diak makita nga agpatay-patay, baldoganmi! Awatanyo, ha? Tatang, agpapuputokdan. Dagiti awanan bain. Kanayon latta nabutbutngedatayo. Ngem addanto aldawda. Isudanto met ti agkaradap nga agpakpakaasi. Ania met ni Doña Margarita? Kasano laengen no ipaypaysona a 200 laengen ti sueldok iti makabulan? Ina, nagkaroda met la unay. Diak koma met mangibaga iti kuarta ken ni Senyorito Brandon. Daydiay a gabat, insagbaknak. Oh, Nana Barang. Apay nga makasangsangitkayo? Diakon kayat ti agibaga kadakayo. Ta amangan no agipulongkayo manen ken ni Doña Margarita. Basolmo no apay a naungtanak ken dandaniak nalatigo. Binallaagankayon idi. Tapno saankayo a maisagmak. Tarabitabkayonto met. Ditakayo man laengen. Diak maawatan ti ugali ni Gabat. No dadduma, kayatnak nga isagmak. Apay a mabutbutengka nga immasideg kaniak, Barang? Talaga a kayatmo ti malatigo, ha? Saan kadi a, senyora. Ania kadi ti pangibaonanyo kaniak? Adda laeng kayatko a damagen kenka. Diak napakadaan ti ipapanaw ni Brandon. Ta addaak iti kuartok itay. Kalpasan a nakapamigat ni Gabat, senyora, nagkuyogda a pimmanaw ken ni Senyorito Brandon. Napanda kano idiay kaleddaan. Dayta laeng ti kayatko a maammuan kenka, Barang. Mabalinakon a panawan. Awan kadi ti ibilinyo kaniak, senyora? Pukkawankanto lattan inton madamdama. Ala, panawanakon ta awagak ni Hepe. Nabayagen a saan a nagpakita kaniak daydiay. Nagkuyogta nga immay ditoy kaleddaan. Ta adda napateg nga ibagak kenka, Gabat. Ania daydiay, senyorito? Agunget ni Mama a pagsayangantayo ti oras a sapulen ni Bruno. Ngem kayatko a maammuan no ania a talaga ti napasamak kenkuana. Duakayo ken Borsio a mangidaulo kadagiti taom a mangsapul ken ni Bruno. Kaano nga agtignaykami, senyorito? Uray inton bigat. Ngem laglagipem, masapul a di makadlaw ni Mama. Sakbay nga agawidak idiay villa, kasaritak pay ni Esmeralda. Kasla kabuteng ni Senyorito Brandon a supringan ni Doña Margarita. Naranggas ngamin daydiay a baket. Kasla awan ti pagpatinggaan. Nagtangked ti ungan dagitoyen. Nagrigat nga ikkaten ti pinuon dagiti ledda. Ni Senyorito Brandon ti sumungad. Parparigatem laeng ti bagim, Esmeralda. Saan a naikari a daytoy a lugar ti para kenka. Lalaki man wenno babai, masapul nga agtrabaho tapno agbiag. Dayta man ti kaimudingan ti trabahador, saan kadi? Apay nga awan ni Lakay Emiliano? Daydiay man ni Tatang, agtabtabas iti ledda. Esmeralda, talaga a napintaska. Nagmayaten nga purosan dagiti ling-et nga agtedted iti napudaw a rupam. Saannak nga sitgan. Respetarennak koma met. Makapamauyong ti kinapintasmo. No umannugotka koma laengen. Awanto a pulos ti mapasamak. Saanka a pagan-ano. Ania ti kunam? Pabpabainannak iti imatang dagiti padayo a tagabu. Daytoy ti tandaanam, Esmeralda. Uray ania nga oras no kayatka a tagikuaen, mabalin. Lumasatka pay nga umuna iti rabaw ti bangkayko, Senyorito Brandon. Uray iti daytoy met laeng a kanito, ipabuyak kadagiti taok no ania ti aramidek kenka. Padasem ti umasideg. Ipungsayko ti ulom babaen daytoy a gabion. Ania? Saanak nga agang-angaw, Senyorito Brandon. Nalabesen ti panangirurumenyo kadakami. Ket diak ipalubos nga ultimo ti dayawko ket rabgisem. Saan a nadlaw ni Senyorito Brandon nga addaak laeng iti asidegda ken ni Esmeralda nga agsarsarita. Talaga a natured ni Esmeralda. Ngem uray siak ket kagurguranakon. Idinto a siak ti nangsursuro kenkuana a pumaldog. Nadlawko a nakigtot ni Senyorito Brandon idi nagbuelta. Ad-adda a napabainan ti langana. No ammona la koma a naminduan a naarakop ken naagkak ni Esmeralda. Sayawek ti kinaturedmo a nangsungbat ken ni Brandon, Esmeralda. Kasta ti kayatko. Uray babaika, saan a rumbeng nga agbalinka a naluboy. Ngem kalpasan a nakapagsaritakami, nakariknaak iti panagbuteng. Amangan no ania ti dakes a pangpanggepennan kontra kaniak. Saanda nga agkibaltang. Nakasagana ti tallunasanko a pangipungsayko iti ulona. Tatang. Hoy! Dakayo dita! Saankayo nga agpatay-patay? Kakadua! Kulataenyo dagiti makitayo nga aginana! Maysa pay dayta a gabat. Agturong ditoy ayanta ni Manong Gabat, Tatang. No saanko la a patpatgen ni Esmeralda, Ama Emiliano, dusaenkayo koma. Kayatmo a dumanon ken ni Senyorito Brandon dagita nga ibagbagam? Esmeralda, talaga a napintaska. Ay-ayatenka unay. Unay pay, dimo iyasideg ti rupam iti rupak. Esmeralda, tinungpana. Sakit ti rupak a tinungpa ni Esmeralda. Babai. Nadagsen dagiti imana. Talaga a saanen nga asi-asi a babai. Kabaelannan ti agbalin a mannakigbat. Ket no agtipon ti puersada iti kaballero, ken adda maallukoyda kadagiti trabahador, gubat la ketdi ti mapasamak. Agayus ti dara iti kaunasan. Adu ti maipatli a biag a maitanem iti barukong ti daga. Ngem awan gaway dagita a trabahador. Nabileg ni Doña Margarita. Nadlawko a nairtek ti langa ni Senyorito Brandon. Kasla adda kagurana la unay. Diak nagsasao itay malabsannak, ta amangan no siak ti pagpupungtotanna. Rimmuar iti bilia. Pinayapayanna ti lima nga agtaktakder. Linabsannak latta a kasla saandak a nakita. Hoy, dakayo! Denggenyo ti ibagak kadakayo a lima. Inton agsapa, mapankayo iti purok dagiti trabahador. Idatagyo kaniak ni Esmeralda. Lapdannakayo ni Emiliano. Patayenyo! Ay na, nagdakes, kaasi met ni Esmeralda. Barang! Ay. Ania ti ar-aramidem dita ruar? Umayka man ditoy. Adda paaramidko kenka. Ay, wen, senyora, umayakon. Mabiit laeng, Mama. Adda pay ibagak ken ni Nana Barang. Nana Barang, umasidegka. Darasem! Inna, diak la ngarud ammo ti tungpalek. Amangan no latiguennak ni senyora no saan a matungpal a dagus ti bilinna. Ania ngata ti ibaga ni Senyorito Brandon kaniak? Nana Barang, nangngegmo ti imbilinko kadagiti lima a pasurotko. Saan kadi? Kayatko a kaemem ti ngiwatmo. Kayatko a saanmo nga ipulpulong ken ni Mama ti imbilinko kadagitoy a tao. Maawatam? Wen, Senyorito. Matungpal a kas iti pagayatanyo. Nasayaat. Latigo laeng ti kasaritam ken ni Mama no agsupringka. Ngem no siak ti mangdusa kenka, daytoy paltogko ti kasaritam. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakabutbuteng met da Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Inna, no mabalin la koma a pumanawakon ditoy bilia. Nagawidak sa laengen idiay lugarmi. Barang! Apay a kasta ti langam, ha? Ania kadi ti ibilinyo kaniak, senyora? Baliwam a dalusan diay kuarto. Diak kayat ti makakita iti uray sangkabassit la a nagsaputan ti lawalawa. Ad-ada, diak kayat ti makakita iti utod. Simmubok la bagik. Napintas ti rupak. Tantani pay, diakon maimulagan dagiti matak. Ayup daydiay a kabalyero. Agbayadto iti panangparpanigatna kaniak. Sadino ti ayanko? Kasla diak kabisado daytoy a lugar. Rabiin. Nakarakedak iti dakkel a kayo. Mariknak nga adda agkarkarayam kadagiti dapanko ket umulidan kadagiti sakak. Bunar! Nakaad-adu a bunar! Kasano daytoyen? Dakes ti pangpanggepen ni Senyorito Brandon ken ni Esmeralda. Ay. Oh. Apay a siririingkayo pay laeng, Nana Barang? Rabiin, makain-inumkayon sa iti arak. Dayta ti pakaikawaanyo ta awan ni Bruno a mangbarbartek kadakayo. Kumusta ngata ni Bruno? Dumanon nga aldaw a di nagparang. Natay la ketdin daydiay. Gawad! Kasla addan sa kayatmo nga ibaga kaniak, Nana Barang? Diak ammo no kasano nga ibagak kenka daytoy. Ken amangan no ipulongnak ken ni Senyorito Brandon ket dusaennak. Ania? Karikit ti kabalio daydiay, Tatang. Dagiti pasurot la ketdi ni Senyorito Brandon. Siak ti mangsango kadakuada, Esmeralda. Tatang, agan-annadkayo kadakuada. Asinokayo? Apay a nakaabungotkayo? Ania di, Tatang! Bassoskayo! Impatandak! Impatandak! Nasakit ti Impanawda ni Esmeralda. Ayupkayo! Isardengmo ti kabalio ket inisaagdak! Asinokayo? Ania ti panggepyo kaniak? Saandak nga italtalek. Dinak italtalek daytoy nangisakay kaniak iti kabalio. Ammokon ti aramidek. Ikkatek ti agbong ti rupana. Ta masabattayo dayta kabalio. Kabalero! Ti kabalero kano? Nakapimpintas a gundaway, kakadua. Dakkel la ketdi ti magunggonatayo no makammagtayo ti kabalero. Ti kabalero! Natinnag ti lalaki a nangisakay kaniak. Oh! Oh! Saanka unay nga agargaraw, kabalio? Matinnagak! Ti kabalero? Sinsiniasannak? Agbuatit ti kabalio! Mabuteng la unay kadagiti kanalbuong! Dandaniakon! Ha! Hiya! Hiya! Partakam ngaruden ti agtaray, kabalio! Masapul a makadayoak ditoyen! Agyamanak, Diosko! No saan a dimteng ti kabalero, amangan no ania koman ti napasamak kaniak. Tao la ketdi ni Senyorito Brandon dagiti nangserrek iti balaymi ket kinemmegdak. Oh, ania ngatan ti napasamak ken tatangko? Ay, pay laeng dagiti binaonko a mangala ken ni Esmeralda. Ngem apay nga awanda pay laeng? Limmaban ngata daydiay a lakay Emiliano? Ngem ania koma ti gaway daydiay a lakay? Wenno timmulong dagiti karrubada a trabahador? Saan a mabalin a mapaayda. Diak malipatan ti pannakababainko ken Esmeralda. Senyorito, daytoyen ti pinatimplayo a kape. Ay, tinupig a balangkoy ti ibulonyo. Agyamanak. Wen gayam, saanyo kadi a nadlaw no nakasublin da Oriong? Ay, saan pay met, senyorito. Napananda kadi? Ta ngiwatyo. Saankayo man agdamag a damag. No ania ti saludsod, isu laeng ti sungbatanyo. Diak kayat a maammoan ni Mama daytoy. Ala, panawannakon. Mapanko ngaruden ituloy ti trabahok iti kusina, senyorito. Ay, saan pay a naibus dagiti kuton a mangkagkagat kaniak? Ano, salbag daydiay a kabalero. Isu la ketdi ti akin-aramid iti daytoy. Ammokon no sadino ti ayanko. Addaak iti katurturodan a paset ti Hacienda Margarita. Ti kayo a nakaigalutak. Dagiti bulongna. Kasla dagiti natay a bulong a kawes ti kabalero. Maur-uram dagiti nagango a bulong ti kayo. Ania ti kayat a sawen ti kabalero? Itunonak. Saan, diak pay kayat ti matay. Pangaasim, rukatannak. Ikarik, makikaduaak kenka. Kalabanenta da Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Kukuatanton ti hacienda ken ti rancho. Baknangtanton. Nalukayan gayam ti pannakapungok. Oh. Daytoyen ti gundawayko nga aglibas. Agalwadka, kabalero. Ibaleskonto ti namay-am kaniak. Ay, ania ti napasamak kaniak? Nakaiddak iti datar. Ha. Ni Esmeralda, dagiti ayup, nagballigida iti dakes a panggepda iti anakko. Saan a mabalin daytoy. Tao la ketdin Doña Margarita dagidiay. Sigurado a bilin ni Brandon. Saan a mabalin daytoy. Rautek ida iti villa. Ti talunasan, adda pay la iti abayko. Agaraigi. Agaraigi ti kabalio. Adda dimteng. Ikarigatak ti bumangon. Ay, Esmeralda. Kunak no ania ti napasamakmon. Naimbag la ketdin ta dimteng ti kabalyero. Tinulongannak a naglibas. Ket dagiti lallaki a nangitalaw kenka? Napaltogan ti nangisakay kaniak iti kabalio. Ket diak ammo no aniat napasamak kenkuana. Gapu ta naglibasakon. Da Uryong dagiti dimteng a nakakabalio. Dagita la ketdi dagiti binaon ni Senyorito Brandon a mangala ken ni Esmeralda. Ngem, kasla saanda a kadua ni Esmeralda. Ken apay nga uppatda laeng? Ania ngata ti napasamak? Serserbin! Ken daytoy pay! Awan serserbiyo! Brandon! Ha? Ania kinamaag dayta nga ar-aramidem? Mama. Ha? Ania ti basol ni Oriong kenka, ha? Ken ania daydiay a nangngegko? Maysa a taotayo ti natay? Maagka, Brandon. Gapu iti panagmamauyongmo ken ni Esmeralda, maysa a taotayo ti natay. Oh, talaga, maagka, Brandon. Gapu iti panagmamauyongmo ken ni Esmeralda, maysa a taotayo ti natay. Karkaritennak daydiay a kabalyero. Kasano laengen ti kinasiglatna? No talaga a natured, apay a saan nga agpakita kaniak ket agpinnataykami? No saan nga inutil dagiti taom, Brandon, idi pay la koma nakitayo. Saanda kano a napakadaan ti kabalyero, Mama. Pagammoan ta addan iti sangoda, ket pinaltoganna a dagus ni Idong a nangisakay ken Esmeralda. Sardengamon daydiay nga Esmeralda. Saan a daydiay a babbai ti pagdaddadaelam iti oras. Wen gayam, nakasaritak ni Doña Celedonia idi kalman. Agbakasion kano ni Fatima. Oh, kasta kadi. Napudpudaw man ngata ni Fatima. Ngem napimpintas latta ni Esmeralda. Ania? Ket saandak a malapdan iti kayatko nga aramiden, Mama. Baybay-andak la. Ngem no adda pay matay a taotayo gapu iti daydiay a kabalyero, ti biag ni Lakay Emiliano ti kasukatna. Nakadayoakon. Napannogakon. Nakapsutak pay laeng. Nabisinak. Awan nakitak a bunga dagiti kayo a pamedpedko koma. Uray, ania la koma ditan a bunga. Agaraigi ti kabalio daydiay. Nasapulandak ngatan dagiti kakaduak. Agalluatka kaniak, kabalyero. Agmaymaysa met a nakakabalio daydiay. Ti kabalyero. Nakamatannak pay laeng ti ayup. Agtarayakon. Pagay-ayamannak ti kabalyero. Pinaltogannak ketdin. Masapul a malipasak. Ikarigatak ti agtaray. Saan? Ala, anay ko. Ala, ala. Ala, nalunsan ti siganko. Ala, nakatnagak. ayup a kaballero. Parigatennak la unay. Kayatnak nga in-inuten a patayen. Tatang, masiguradoyo kadi a kabaelanyo kalpasan ti napasamak kadakayo? Mabutengka kadi iti daydiay a Brandon, Esmeralda? Ti ayup idiay, kayatnak a pagaramidan iti dakes. Naimbag la ketdin ta insalakannak ti kaballero. Mapanta makipagtrabaho iti kaliddaan. Kasla awan ti aniaman a napasamak. Ngem no maranaanta ni Brandon diay, kasaritak. Tatang. Saan a rumbeng nga ipakitata ti panagbutengta. Sanguenta ida. Inton rabii, agsasaritakami manen kada Damian ken Tiban iti umno nga aramidenmi. Mano pay daydiay nabati a paltog, Esmeralda? Diak masigurado. 9 ngata. Uray 5 laeng ti mallukoyko a kumadua kadatayo. Naimbag laeng nga adda pangrugiantayo. Ti ayup a kaballero. Kaslak la baboy a pinungonas ta inggalutnak iti rabaw ti kabalio. Urayak la. Ay, naulawak payen. Sadino ngatan ti ayanmi? Kasla saan a napaset ti Hacienda Margarita daytoy a. Masakupan sa metten ti kuka ni Doña Celedonia. Dimsaag ti kaballero. Ket aniata manen ti pangpanggepenna? Amangan no paguyodennak manen iti kabaliona. Nakapsutak unayen. Kayatnan sa a tuktukkolennak iti tultulangko. Manipud itay bigat, ita la nga makitaka, Gabat. Kumusta ti panangsapulyo ken ni Bruno? Nagsisinakami kadagiti kakaduak, senyorito. Saanmi a nasapulan ni Bruno. Amangan no talaga a natayen. No natayen, bay-antayon. Ngem uray koma bangkayna laeng a makitatayo. Senyorito, nagaarimbangaw dagiti agbabbantay iti ruangan. Amangan no rinautnatayon ti kaballero. Ania? Agsaganaka, Gabat. Agsaganakayo amin. Kanibusananen dayta a kaballero. Senyorito Brandon, adda lalaki a kayatna ti makisarita kadakayo. Ha? Ti ammo ni Senyorito Brandon ket rimmaut ti kaballero. Siguraduenyo a saan a manglimlimo. Kapkapanyo nga umuna, ta amangan no adi lemlemmengna nga armas wenno granada. Hoy! Sinoka? Ania ti masapulmo? Ania? Ni Bruno, nakitatayo? Ha? Senyorito, nakitada kano ni Bruno. Pasiggenyo dayta a lalaki. Kayatko a maammuan no sadino ti nakakitaanda ken ni Bruno. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kunak man no natayen daydiay a Bruno. Sigurado daydiay a lalaki a ni Bruno ti nakitana iti paset ti Hacienda Celedonia. Isu nga imbaonko a dagus ni Gabat a mangidaulo kadagiti pasurottayo a mangpaneknek no ni Bruno daydiay, Mama. Ngem nasipngeten, no paset ti Hacienda Celedonia daydiay, kasanon no masalamaanda manen dagiti pasurot ni Doña Celedonia ket agrarangetda? Awanda met ngata iti daydiay a lugar. Sigun iti panangipalawag daydiay a lalaki, asideg kano pay lang iti paset ti haciendatayo. Bay-am, awagak ni Doña Celedonia tapno mapakaammuan iti ipapan da Gabat iti paset ti haciendada. Saan a mabalin nga agraranget manen dagiti taotayo. Dakay ti makaammo. Nana Barang! Agidasarkan, ta mangrabiitayo. Sigun ti palawag ken panangiladawan daydiay a lalaki, iti daytoy a paset ti nakakitaanna ken ni Bruno nga awan puotna. Ipaturongyo ti lawag ti asag iti aglawlaw. Ta amangan no adda kabusor nga agsisiim. Amangan no palab-og met laeng ti kabalyero daytoy. Ah, adda nagasog. Kasla ni Bruno daydiay. Ah, iti daydiay a paset. Siakon ti umuna. Silawandak laeng. Ah, Bruno? Sika nga agpayso. Ah, kakadua, pagtitinnulonganyo a pagkaten. Saan nga immay ni Senyorito Brandon idiay kalettaan. Uray ni Manong Gabat. Nagmalmalem nga awan immay kadakuada. Ania bibiangko? Awan ti gapuna a kailiwko met a makita daydiay a gabat. Diak la pagtatakonan ti kasdiay a kita ti tao. Ah, ni Tatang. Esmeralda, siririingka pay la gayam. Rabiin. Ni nanangmo? Addan iti kuartoyo, Tatang. Nagsarsaritakami la itay. Ngem, idi kuan, makaturturogen. Pinanawak metten. Kumusta gayam ti panagsaritayo kada Manong Damian? Ah, padasenda kano ti mangallukoy iti mabalin a kaduatayo. Imbagak kadakuada a saantayo a makigubat a dagus. Aginsayotayo pay la nga makiranget. Nangruna iti panaginsayotayo nga agaramat iti paltog. Nagasatka pay laeng, Bruno, ta saannaka a pinatay daydiay a kabalyero. Pinarparigatnaka laeng. Ayup, makapigsaak laeng, sapulek. Balsek iti panangparparigatna kaniak. Kasano ngamin ti napasamak kenka? Iti panaggapumi kadagiti kakaduak iti kaleddaan, saandakan a nasangpetan? Saankan nga agdamag. Naut-ot dagiti sugatko. Nasakit ti ulok. Ah, nagadu a sugatmo. Mabayag nga agpaimbagka sakbay a pakairanudannaka ni Senyorito Brandon. Panawannakon. Diak unay nakaturturog. Nagadu ti lammok a nangkagat kaniak. Sa idi rabii, tiniradak dagiti bunar. Oh, sige. Panawanka ngaruden. Kasaritanaka ni Senyorito Brandon inton bigat. Saan a mabalin a maammoanda no kasano a nagpukawak. Lib-atek koma dayta a gabat idi. Ngem diak napakadaan ti kaadda ti kabalyero iti likudak. Daytoyen ni Gabat, senyorito. Nakitak itay a makisarsarita kada Burso ken Karias itay napanko kinita ni Bruno. Ikkak koma ti kanenna ngem matmaturog pay laeng. Nakapsut pay laeng ni Bruno, Nana Barang. Adu ti sugatna. Kasla nabnablo ti panagriknana iti bagina. No di ket salloy ti loko. Nasaysayat la koman a natay. Panawannakamin ken ni Gabat, Nana Barang, dika agdengngeg ti saritaan. Awagandak laeng no adda masapulyo kaniak, senyorito. Wen! Saanka kadi a napan iti kaliddaan idi kalman, Gabat? Saan, senyorito. Nagmalmalemkami kadagiti kakaduak a nangsapul ken ni Bruno. Naimbag ta nakita daydiay a lalaki. Nakasaritak ni Bruno idi kalman. Ngem, diak naammoan no ania talaga ti napasamak kenkuana. Siakon ti makaammo ken ni Bruno. Kasaritak inton makaring. Pagsubliem ni Burcio nga agbantay iti kaunasan. Ket sika ti mangidaulo kadagiti agbantay iti kaliddaan. Sige, senyorito. Saan a bale, ta nabirukantayon ni Bruno. Daydiay laengen a kabaliero ti problematayo. Makapungtotak manen iti panangipalagipmo iti daydiay a kabaliero. Gapu kenkuana, maysa a kaduatayo ti natay. Nakasaysay nga agundaway. Nalpas koman a nagpapasak ni Esmeralda. Senyorito. Inton addaka idiay kalindaan, kayatko a paliiwem dagidiay nga agama. Ken no ania ti ibagada kenka, iddanonmo kaniak. Talaga, madisinak unay, Nana Barang. Naimbag man, ta lauya ti linnuto a pamigatantayo. Imbilin ni Doña Margarita nga ilutok aminen ti nabati a karne iti ref. Uray ta, tienda inton bigat idiay Zaragoza. Ay, kumusta ti iraman dayta lauya? Kasla adda ngamin angotnan itay alaek iti ref. Ay, kayo met, Nana Barang. Ay, daksapay a sabidukan. Apay kastoy ti iraman dayta digona? Ay. Nagasatkayo ta nakapsutak pay laeng. Ay, dika la maasianan a mangdangran kaniak ket bakbaketanakon. Kakaasiak la ngaruden iti pampamay-an ni Doña Margarita kaniak. Ken dika kadi pay laeng agnakem iti napasamak kenka? Mangmanganak, pagpungtotennak. Panawannak man laengen. Subliakto la ngaruden ti pinggan ken malukong tapno mainnawak. Ako, kayatko ti mangan. Yanannak pay ti napuy ken tigo. Pan-anusakon. Talaga a binisinnaka ti kabaliero. Manong Gabat daytoy mas asideg kaniak. Awan manen ni Senyorito Brandon? Kumustakan, Esmeralda? Apay a kumkumustaennak? Sika ti maysa kadagiti nangkidnap kaniak, saan kadi? Saan a pudno dayta. Imbaonnak ni Senyorito Brandon a mangbirok ken ni Bruno. Nagsayaat ket koman no sika ti natay a pinaltogan ti kabaliero. Talaga a nasiglat ti kabaliero. Ti kabaliero kadi ti bannuar iti biagmo? Isu a saannak a maaklon? Uray naarakopkan ken naagkankan? Bastoska! Adaywannak! No aklonennak, Esmeralda, awan ti saanko nga aramiden. Siak ti mangparagsak kenka. Adaywannak, kunak! Agalwadka kadagiti imbakbakam, ha? Amangan no mangngegnaka dagiti pasurotmo, ket isuda pay ti mangisagbak kenka. Talaga nga awanan bain daydi a gabat. Nagpangaduaak nga immasideg kadakayo itay. Ta amangan no saplitandak kadagiti kakaduana. Bastos daydi a tao. Pagbabawiak la unay no apay a nam-ammok, Tatang. Awan met la ti pakaidumaanna ken ni Senyorito Brandon. Ni Brandon ti il-iliwek nga umay ditoy. Masapul nga agrinnisotkami. Agparbengkayo koma laeng, Tatang. Saan pay nga ita ti umno a panawen. Nakaturog met gayamen ni Bruno. Kayatko makano a kasarita ni Senyorito Brandon. Ay, nagadu ngamin a sugatna. Uray matmaturog, agas-asog, natagtagainepnan sa pay ta ipangpangtana daydi a kabaliero. Asino ngata daydiay a kabaliero? Ania a talaga ti panggepna ditoy Hacienda Margarita? Nasayaat a nakariingka met laengen, Bruno. Kunak no nataykan. Dayta met ti mapampanunotko idi, Senyorito. Kasta unay ti panangparigat ti kabaliero kaniak. Pinaguyodnak iti kabaliona. Sadino ti nangipanan ti kabaliero kenka? Nabayag a sinapsapuldaka. Nadumaduma a lugar, Senyorito. Impannak pay iti katurturodan ket pinabunarnak. Idiay nga aglemlemmeng ti kabalyero? Ngem imbaonko idiay ni Gabat. Ania ti pakabigbigam kenkuana? Natayag, nabaneg, ken nakakawes iti nadait a bulong ti kayo. Ah, bulong? Wen, senyorito. Adda kayo idiay katurturodan a kasdiay ti bulongna. Ah, nasikap daydiay a kabalyero ngem takrot. Apay a saan a siak ti pagparaanna? Nalpaskayo kadin a nagsarita iti daydiay a Bruno, Brandon? Wen. Uray kasano ti kinasikap daydiay a kabalyero, addanto aldaw nga agsangokami. Sadino kano ti nangilemmengan ni kabalyero kenkuana? Nadumaduma kano a lugar. Panagkunak, awan masnop a pagnanaedan daydiay a kabalyero. Awan ngata kaduana? Awan kano ti nakita ni Bruno. Malaksid no kasdiay a nabarabadan dagiti matana. Malagipko daydiay a tao a nakakita ken ni Brandon. Saan ngata a kadua ti kabalyero? Awan nga agpayso. Apay a diak napanunot a dakes? Dayta ket. Kapoyka talaga, Brandon. Ania kadi ti mapaspasamak kenka ta di agandar ta utekmo? Mangibaonak iti mangsapul iti daydiay a lalaki, Mama. Amangan no maysa met laeng kadagiti trabahador iti kabalbalayan. Ah, ammok gayamen ti aramidek. Nana Barang! Ay, apay kadi, senyorito? Ibagam ken ni Karias nga isaganana ti kabalyok. Mapankami idiay kaliddaan. Ammok nga aguget a Senyorito Brandon ken Doña Margarita. Isu a siak laengen ti makaammo nga agplano. Kalpasan ti panangparparigat ti kabalyero kaniak, masapul a siak ti makabales kenkuana. Parigatek. Kalpasanna, patayek iti nakaam-ames a wagas. Naimbag ta immasidegka. Talaga a kayatka a kasarita, Gabat. Uray nagulbodka ken ni Esmeralda, diak mamati a saanka a karaman a nangserrek iti balaymi. Karkaritendak kadi, ha? Lakay Emiliano? Kabaelandak kadi? Maysaka a bambandi. Paspasurotka. Ammom kadi nga adun ti pinatay ni Brandon a taona? Ket amangan no maipadakanto met laeng iti pagtungpalan. Saanto a mapasamak dayta, Lakay Emiliano. Talkennak la unay ni Senyorito Brandon. Asinoak laeng idi naigabatak ditoy Hacienda Margarita? Tatang, adda ni Senyorito Brandon. Masapul nga agsaritakami. Isagmakmo laeng ti bagim, Esmeralda. Gabat, pagsardengem pay laeng dagiti trabahador. Adda napateg nga ibagak kadakuada. Ti awanan bain. No mabalin la koma agtarupek dayta a Brandon. Agkalmaka laeng. Saan a ditoy. Ken saan a daytoy ti gundaway. Dumngegkayo! Adda napateg nga ibaga ni Senyorito Brandon kadakayo. Maipanggep daytoy ken ni Bruno. Tatang, ania ngata ti maipanggep ken ni Manong Bruno nga sasawenna? Idi laeng rabii, nasarakanmi ni Bruno. Maysa a lalaki ti nangibaga a nakitana ni Bruno. No kasta, sibibiag pay laeng daydiay a Bruno. Atapek a maysa met laeng kadakayo a trabahador daydiay a lalaki. Isu a no diyo kayat ti mairamraman, idatagyo laengen kaniak. Delikadotayo manen ken ni Senyorito Brandon, Tatang. Sigurado a dusaennatayo manen ti awanan bain. Ha? Kas nangngegyo? Tapno saankayo a madaksan. Idatagyo laengen daydiay a lalaki. Esmeralda. Ad-adda manen ti panagatangmi. Nagsasaritakami kada Damian ken Tiffany. Talaga daydiay a kaballero. Addan nakasaritada a kaduatayo. Nakadanontayon iti pagsanayantayo, Tatang. Napintas met toy lugar a napanunotyo, a. Ken nariwat pay laeng. Awan matatao iti daytoy a lugar. Kakadua, ni Esmeralda ti mangisuro kadatayo nga agpaltog. Kas naibagakon kada Damian ken Tiban, nabayagen a nasursuro ni Esmeralda ti agpaltog. Rugiantayon. Rugiantayon ti aginsayo, kakadua. Petpetanyo a naimbag ti putan dagiti paltogyo. Tuladenyo ti aramidek. Kastoy. Inton makasursurotayon nga agpaltog, rugiantayon ti lumaban. Sige. Kalbitenyo dagiti paltogyo. Itan! Kasta laeng, kakadua. Saan a kas Karina ti makasursuro. Tatang, ti kaballero. Ania ti kaadda dayta a kaballero? Ken kasano a naammoanna a ditoy ti ayantayo? Ania ti panggepna? Maburburtiaanak, Tatang. Sadino ngata ti paglemlemmengan dayta? Tatang, inngatona dagiti imana. Pinangatona ti tanganna. Kayatna a sawen nga ituloytayo latta ti aginsayo. Nasayaat met. Sige, kakadua. Ituloytayo ti aginsayo. Petpetanyo a naimbag ti putan dagiti paltogyo. Ket masapul a natalna ti pulsoyo a nakakawit ti tammudoyo iti gatilyo dagiti paltogyo. Sirigenyo met a naimbag dagiti nakaparabaw a lata kadagiti bato. Kakadua, para iti kalintegantayo a trabahador. Nakasaganakayo kadin, kakadua? Esmeralda, pimmanawen ti kaballero. Asino ngata nga agpayso dayta? Apay a masapul nga ilemmengna ti kinataona? Ay, bay-antayo lattan, Tatang. Kakadua, nakasaganakayon? Sige. Agbilangak agingga iti tallo. Maysa. Dua. Tallo! Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ni Gabat ti dimteng a nakakabalio. Napananna ngata a nasapa? Nasapaak a nagwanawan iti aglawlaw ti asienda. Nana Barang, narigaten no lib-atennatayo dagiti tulisan. No ania ngamin ti panggep dagiti tulisan a? Amangan no adda nangato a tao a mangbilbilin kadakuada tapno agawenda ti asienda. Ket daydiay a kaballero? Agpapadada iti panggep. Isu a masapul a matayda. No nasken nga agayus ti dara, mapasamak, Nana Barang. Nakabutbuteng met dayta nga ibagbagam, Gabat. Ay, agalinggaggetak uray sangkabassit la a dara no masugatko ti imak. Anianto la ketdin no makakitaak iti maiparakupok a dara? Sakbay a mapankayo iti kaleddaan a mangbantay kadagiti trabahador, adda pay papananta, Gabat. Sadino, Senyorito? Iti katurturotan a paset ti asienda. Sakbay kano nga imbelleng ti kaballero ni Bruno iti kaunasan a masakupan ti asienda ni Doña Celedonia. Idiay kano ti nangipanan kenkuana ti kaballero. Namin-ano a nagsublikami kadagiti kakaduak idiay, Senyorito. Sinukkimatmi a naimbag ti aglawlaw. Adda laeng kayatko a makita. Duatayo kadi laeng, Senyorito? Wen, mabutengka? Nasayaat no agsagangkamin iti daydiay a kaballero tapno malpasen ti problema. Sige, senyorito. Mangitugotak pay ngarud iti umdas a bala. Kasaritak ni Mama. Bulodek pay laeng ti shotgun-na. No apay ketdi nga agmaymaysa daydiay a shotgun, nagadu a paltog. Kitaek man no makalasat pay daydiay a kaballero. Malakipko daydi surat a naibalkot iti bato. Naggapu daydiay ken ni Kaballero. Ay-ayatennak kano? Kasano nga ay-ayatennak? Idinto ta saankami pay a nakapaginnasitek. Diak am-ammo no asino daydiay a kaballero. Esmeralda. Marigatan kano dagiti kakaduatayo nga agsursuro a pumaltog. Adda pay panagamakda. Ngem no awantayo a mangirusat, no saantayo a pakireden ti pakinakemtayo, awan nasayaat a pagbanagantayo. Saantayo koma a mangnamnama iti daydiay a kaballero, Tatang. Impalagipmo daydiay a kaballero. Ania ngata ti kaaddana idiay? Dayta ti pampanunotek itay pay laeng, Tatang. Masmasdaawak. Kasla ammona dagiti planotayo. Saan ngata a sisiimennatayo? An-anuem ti shotgun, Brandon. Saan a mairuar ditoy villa daydiay. Papanam aya? Kaduak ni Gabat a mapan iti katurturodan. Adda kayatko a makita. Naispal la ngaruden ni Bruno, ania pay laeng? Ulitek ti imbagak. Adda kayatko a makita, Mama. Maawatak. Ngem an-anuem ngarud ti shotgun? No kas pangarigan, masalamaanmi ti kaballero, leppasekon ti ayup babaen iti shotgunyo. Saanmo a laklakaen daydiay a kaballero. Saanmo a patayen. Idatagyo a sibibiag kaniak, ta siak ti mangpatay kenkuana. Sige. No dayta ti kayatyo. Saanyo a kasapulan ti shotgun. Ala, pumanawkayon. Ken saan kadi a ni Gabat ti mangidaulo kadagiti mangbantay kadagiti trabahador nga aggagaik iti kaleddaan? Saankami nga agbayag, Mama. Ken ti imbilinko kenka, maipanggep iti daydiay nakakita ken ni Bruno. Apay ngamin a diyo pay la kinemmeg? Nalpasen a naballaagak dagiti trabahador. Ken adda dagiti taotayo a tinudingak a mangsapul iti daydiay a lalaki. Sige, Mama. Mapankamin ken ni Gabat. Makariknaak manen iti apal iti pannakakitak kada Gabat ken Senyorito Brandon a nagkuyog. Talaga a talkenda la unay. Saan la daydiay a kaballero ti kayatko a patayen. Uray pay ni Gabat. Ni Nana Barang ti agturong ditoy. Pagdamagak. Kumustakan, Bruno? Nagsaritatayon itay immaydak inyegan iti kanek. Sa, kumustaendak? Saan a dayta ti kayatko a mangngeg kadakayo, Nana Barang. Ania ngarud? Sadino ti napanan da Gabat ken Senyorito Brandon? Saanmo kadi a naasitgan ida? Nagdamagka koma kadakuada no napananda. Talaga a sika a baket. Pagpungpungtotennak. Pagdamdamaganka, agsaludsodka met kaniak. No saanam, ta makateppel ni. Ti nangngegko man ket napanda kano iti katurturodan a nangipanan ti kaballero idi kenka. Ania kano ti aramiden daydiay? Ken apay a saandak nga inkuyog? Adda la kano kayat a makita ni Senyorito Brandon. Saankansa pay met ngamin a makapigsa, isu a saandaka nga inkuyog. Pigpigat pay laeng ngem nabambannogakon. Nagadukamin a trabahador nga aggagaik ditoy kaleddaan. Ngem nakalawlawa pay laeng ti saan a magaikan. agtuok ti kastoy a pampamay-anda kadakami. Nakatangtangkenan dagiti muscle-ko. Adiwko payen ti lalaki iti daytoy a langak. Ket daytoy koma ti pagpampanunotan dagiti kaduami a trabahador. Panawenen a lumabankami. Saan laeng a daydiay a kaballero ti manglablaban kadagiti pasurot ni Senyorito Brandon, no di ket kangrunaan kadakami a trabahador. Saan a naibaga ni Bruno daytoy. Nalawa ti napuran a paset daytoy a katurturoran. Adda la ketdi nangiranta a nangpuor, Senyorito. Awanen sabali ti kaballero. Awan makaitured nga agbasakbasak iti daytoy a lugar. Umayka, Gabat. Umasidegta iti daydiay a kayo. Senyorito, saankayo unay nga umas-asideg iti puon ti kayo. Adu ti bunar. Kunakto pay. Saanak nga agbiddut. Dagita a bulong ti kayo. Bulong? Wen, dita ti nangallaan ti kaballero iti imbaga ni Bruno a pinagbadona. Talaga a saanna a kayat ti agpabigbig, Senyorito. Saanta pay a pumanaw. Agsiputka. Amangan no kellaat nga adda mangleb-at kadata. Ay, makasinit ti bara ti init, Senyorito. Ania daydiay a kalasakas? Matayka. Apay a kasta ti panangkitayo kaniak? Aglisikayo no diyo kayat nga idurongkayo. Ay, Senyorito. No damagen ni Mama no simmangpetakon, ibagam a diak kayat ti masinga. Wen, Senyorito. Ay, ania ngata ti napasamak iti napananda ken ni Gabat? Uy, makapungtot ni Senyorito Brandon a simmangpet. Kurangna laengen a dangrannak. Napankay gayam ken ni Senyorito Brandon iti katurturonan a nangparparigatan kaniak ti kaballero. Inggalutnak iti puon ti kayo, sanak impabunar. Nakakaasika met, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkurritim ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pay ngata iti sellangmo. Saannak a pagpungtoten, Gabat. No sika ngay ti pakapasamakan kasdiay. Saanto a mapasamak dayta, ta saanak a salloy a kas kenka, Bruno. Ania? Oh. Nakapsutka pay laeng. Isu a saanka a kumarkarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagangkayo iti kaballero, ket kanibusana met. Napankay gayam ken ni Senyorito Brandon iti katurturonan a nangparparigatan kaniak ti kaballero. Inggalutnak iti puon ti kayo, sanak impabunar. Nakakaasika met, Bruno. Kasla makitkitak ti panagkurritim ti panagkarayam ti bunar iti sakam. Nakadanon pay ngata iti sellangmo. Saannak a pagpungtoten, Gabat. No sika ngay ti pakapasamakan kasdiay. Saanto a mapasamak dayta, ta saanak a salloy a kas kenka, Bruno. Ania? Oh. Nakapsutka pay laeng. Isu a saanka a kumarkarit, Bruno. Amangan inton maminsan nga agsagangkayo iti kaballero, ket kanibusana met. Nakasangpetan ni Senyorito Brandon itay, Senyora. Ngem imbagana a saanna a kayat ti masinga. Urayenyo kano a rummuar iti kuartona no kayatyo a kasarita. Kumusta kano ti napananda? Saanak a nagsaludsod ta makapungtot la unay, Senyora. Dandaninak pay induron itay inlukatko ti ridaw. Basolmo met laeng. Muttalenka ngamin ket, Barang. Ket ni Gabat? Saanko a nakasarita, senyora. Pimmanaw met laeng. Amangan no napan idiay kaleddaan. Daydiay man ngarud a Bruno ti kasaritak. Kabaelanna met ngatan ti magna? Makapagna ngata, senyora. Ngem amangan no marigatan nga umuli iti agdan. Salbagka, Barang. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta? Baldado kadi ni Bruno? Ay, innak ngarud ibaga kenkuana, senyora, a kayatyo a kasarita. Darasem! Saanak a makaanus a agur-uray, Barang! Adda ni Manong Gabat, Tatang. Naladaw manen nga immay ditoy kaleddaan. Daydiay koma a Brandon ti kayatko a kasarita. Kasla manglikliklik ti loko. Amangan no mabain iti pannakapaayna iti dakes a panggepna kaniak. Ngem, ammo ngata daydiay a tao ti mabain, Tatang? Ulitek ti ballaag ni Senyorito Brandon kadakayo. Iruaryo laengen ti trabahador a nakakita ken ni Bruno iti nakapasaganna. Kaduayo la ketdi daydiay a kabalyero. Awan ammomi iti dayta. Hoy! Sika, Lakay Emiliano! Umasidegka! Saan, Tatang. Siak ti umasideg ken ni Manong Gabat. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Umasidegak koma itayen kadakayo ken ni Gabat. Ngem pimmanaw metten. Nagawid kano idiay villa, Tatang. Amangan no inton agsubli ket kaduanan ni Senyorito Brandon. Sanguenta daydiay a Brandon. Tatang. Lagandakayo! Adda laeng agpataypatay kadakayo! Saandakayo! Adda dimteng a nakakabalio, Tatang. Amangan no agsubli ni Manong Gabat ket kaduanan ni Senyorito Brandon. Putok ti pangtog. Papatayendatayo sa metten. Ti kabalyero! Bantoganyo! Ti kabalyero, Tatang! Kumlebkayo! Kumlebkayo nga kadua! Amangan no mapuntaankayo kadagiti mayaw-awan a bala! Bantoganyo! Saanyo a puroan! Masapul a makemmegtayo ti bibiag! Apay nga inranana pay ti nakaad-adu a mairamraman? Wen ngarud, Tatang, kumlebtayo laeng. Bay-antayo nga agpipinnatayda. Ngem, nasayaat met ket ti inaramid dayta a kabalyero. Bareng adda manen matay kadagiti kakadua ni Brandon. Saankayo nga agsayang iti bala! Saankayo nga agpaputok no diyo makita ti palpaltoganyo! Sadino ti nakitayo a nagturonganna? Kayat a sawen, saanyo a nakita ti kabalyero? Saan. Talaga a nasikap dayta a kabalyero. Agunget manen ni Senyorito Brandon ken uray ni Doña Margarita no maammoanna daytoy. Agsublin ti dadduma iti kaleddaan. Dakayo a lima dita! Datayon ti makaammo a mangkamat iti kabalyero. Ngem agwawarastayo! Pasensiaka la koman, senyora. Nabuntogak pay la a magna. Kakaasiak nga immuli ti agdan. Kasla nabambannogak la unay. Nagasatka pay laeng, Bruno. Dandaninakan pinatay diay kabalyero. Pinarparigatnak. Naimbag a ta adda nakakita kaniak. Awan kadi a pulos ti pakabigbigam iti daydiay a kabalyero? Awan a pulos, senyora. Nabbongan ti rupana kadagiti nadait a bulong ti kayo. Nagbalinkan nga inutil, Bruno. Dika la limmabanen, ta uray natayka koman. Saan kadi a ti bilinyo? Ket idatagmi a sibibiag kadakayo ti kabalyero, ket dakayo ti mangparigat kenkuana sakbay a patayenyo. Saannak a pagpungtoten, Bruno. Karkaritennak sa ketdi a. Oh. Ania ti pagpungpungtotanyo? Bruno? Diak maanusan a kasarsarita daytoy a tao, Brandon. Uray inuloyanko man diay kaballero. Apay, ania dayta? Pakawanennak koma, senyora. Maimbaganak la ketdi, ipamaysak a sapulenda diay a kaballero. Wah. Addanto aldawyo kaniak, Doña Margarita. No agballigiak iti planok, ipupokkayo iti basement ti villa. Saan met gayam a nakita dagiti pasurot ni Senyorito Brandon ti kaballero, Tatang. Nakigtotda laeng gapu iti kanalbuong. No saanda a nakita ti kaballero, apay nga ibagada a ti kaballero ti nakarangitda? Awan met sabali nga atapenda ket, Tatang. Ay, diak maawatan ti panggep daydiay a kaballero. Kayatna la ngata ti mangbutbuteng? Ngem saanna a mapanunot nga adu ti mairamraman. Kasta kadi ti maingel. Tatang. Kitaem dagiti pasurot ni Brandon. Saan a ti mangbantay kadatayo ti ar-aramidenda. Sangkasipudda, no adda ket kellaat a manglib-at nangruna iti kaballero. Ay, nakaturogak gayam. Nakaringak gapu iti panagut-ot dagiti sakak. Ania ngata ti orasen? Masipngetsan iti ruar. Kakaasiak itay nga immulog iti agdan ti villa. Dandaniak pay natnag. Imbag ta nakakapetak. Malagipko ti planok. Nakuspag la unay ni Doña Margarita. Kanalbuong. Addan sa metten rimmaut ditoy villa. Ania ti kayat a sawen dagiti a kanalbuong? Ania, adda manen rimmaut ditoy villa. Umaydatayon sa met ti papatayen. Kayatmo ta sika ti patayek, ha, Barang? Inka alaen ti shotgun iti kuartok. Darasem! Senyora. Darasem kunak, ania pay la't pagmulmulenglengam? Ay, senyora! Kan! Ha? Ania ti ar-aramidem? Agtignaykan kunak! Ay, wen, senyora. Oh. Ditoykayo la nga uneg ti villa, Mama. Saankayo a rummuar. Siak ti makaammo iti daytoy. Ti kaballero! Rinnautnatayo! Rinnautna ti villa! Ti awanan bain! Kamatenyo! Diyo ipalubos a makalibas ti kaballero! Kakadua, sakayanyo dagiti kabayoyo. Kamatentayo daydiay a kaballero. Tonto! Itaykayo pay koma nagtignay! Oo, oo, agtalnaka, kabalyo. Amangan no matnagkami ken ni Tatang. Esmeralda, kanalbuong manen daydiay. Kasla asideg iti villa. Addan sa mapaspasamak a riribuk idiay, Tatang. Magnatayo iti sabali a dalan tapno saantayo a mairamraman. Ngem no nagwawarasda a nagraranget, amangan no... Asino ngata met ti nakaitured a rimmaut iti villa? Ti ngata manen kaballero? Itay laeng aldaw a rimmaut iti kaleddaanna. Talagansa nga gunggunayen ti kaballero. Agsasaruno ti rarautna. Iti kaleddaan itay. Sa ita, iti villa manen. Angelo, mapantayon. Iti dayta a banda ti pagnaantayo. Sige, mapantayon. Oh. Agut-ot manen dagiti sugatko. Napannokak. Ti ayup a kaballero, mangliliput. Takrot. Nakaadayo la ketdin daydiay. Ngem saan a maymaysa ti aldaw. Ti sumaruno, patayekon. Hoy! Sumardengkayon nga agpappaputok! Agsaysayangkayo lang iti bala! Adda nakakabalyo. Ti ngata kaballero. Kanibusanamon. Sige, kakadua! Paltuganyo ti sumungad a nakakabalyo! Kakadua! Siak ni Kabat! Sumardengkayo nga agpaputok! Pat Patayenka, Gabat. Kunak a saandak a paltogan. Siak ni Gabat. Agwawarastayo. Sapulentayo ti kabalyero. Saan a mabalin a makalibas. Ania ti kunayo? Rimmaot ti kabalyero idi aldaw idi kadiddaan. Apay nga ita la nga ibagagayo kaniak dayta? Ket ni Gabat gayam, apay a saanyo a kadua? Kinamatna ti kabalyero, senyorito. Agingga ita awan pay ni Gabat. Amangan no napatay metten daydiay a kabalyero. Senyorito, papaited ni Torrio kadakayo daytoy. Pidotna kano itay makalikud da Bruno a nangkamat iti kabalyero. Ania dayta a bato? An-anuek? Kayatyo ti tuktokko iti uloyo? Saan kadi a, senyorito. Wah. Kitaenyo ngamin a, adda papel a nangbalkot iti bato. Ania? Amangan no naggapu kano iti kabalyero dayta a surat. Sige, senyorito, panawankayon. Paypayapayannak ni Doña Margarita. Amangan no adda napateg nga ibagana kaniak. Oo, agtalnaka, kabalyo. Tatang, kinabutengna ti sumungad a nakakabalyo. Sino ti sumungad a nakakabalyo? Ti ngata kabalyero? Wenno maysa kadagiti pasurot ni Brandon? Ha? Kitaenyo, Tatang? Ama Emiliano, Esmeralda, nakitayo kadi ti kabalyero? Dayta kadi a talaga ti saludsodmo? Wenno pabasolennakami ken ni Esmeralda a maysa kadakami ti kabalyero? Ayup daydiay a kabalyero. Kalpasan a rinautna ti kaleddaan, insublatna ti villa. Agkinkintayagka kadin, Manong Gabat? Dandanin ti pannakaukomyo. Unan bain daydiay a kabalyero. Aniat kayatna a sawen iti irarautna iti villa? Butbutngennatayo? Karkaritennak daydiay a kabalyero, Mama. Daydiay met a Gabat. Awan pay laeng. Oh, ania gayam daytoy ig-iggamam? Minesmesak daytoy a bato a nabungon iti surat. Ania? Surat? Naggapuan dayta a surat? Ne, naling-etan gayam ania. Dandani saanen a mabasa. Kayatko a yam-ammo ti bagik. Siak ni Kabalyero. Kalpasan ti pannakalibas ni Bruno, maysa kadakayo nga agina ti sumaruno a matay. Ania? Oh! Mabiit laeng, Mama. Ituloyko a basaen. Ballaagankayo. Nangruna kenka, Brandon. Dimo pakibiangan ni Esmeralda. Kukuak laeng. Dimo pagaramidan iti dakes. Biagmo ti kasukatna. Ha? A sinalbag! A sino koma daydiay a kabalyero a mangipangpangta kaniak? Barang, yalaannak iti danum. Darasem! Ha? Daydiay a kabalyero ti papatayak. Isapatak, Mama. Mabilbilangen ti aldawna. Uray sadino ti paglemmenganna, sapulek. Barang! Ayanmo? Ay, wen, senyora! Umayakon! Oh. Aniaka kadi, Nana Barang? Diyo la tantanangen ti aggunggunay. Kayatyo ta dakayo ti pagpupungtotak? Ay, ladingitak, senyorito. Matartarantaak ngamin. Daytoy ti danum, senyora. Nagbayagka la ketdin aya. Papatayenka, kabalyero. Saan a siak ti karkaritem. Brandon! Aniat mapaspasamak kenka? Mangigkigtotka! Oh, adda ni Gabat. Gabat! Apay nga itaka laeng? Iti mansuannaka ni Senyorito Brandon, Gabat. Salloyka a mangidaulo. Maysaka pay, Bruno, agulimekka! Amangan no isarunoka inton madamdama. Sika ti nagtalkak a mangidaulo kadagiti pasurotko. Ngem apay nga impalubosmo a makalibas ti kaballero, ha? Ha? Senyorito, inaramidko amin a kabaelak. Kinamatko daydiay a kaballero, ngem nasiglat, senyorito. Ipalubosmo a nasigsiglat ngem sika. Ha? Nasikap, senyorito. Ngem iti sumaruno a panagsagangmi. Saan la nga kari ti kayatko a mangngeg kenka. Nana Barang! Pauliam ni Bruno! Isarunok a kasarita! Bumabaak ngaruden, senyorito. Saanka nga agtakder iti nagtugawam. Saanta pay a nalpas. Kalpasan daytoy a panagsaritata, pagsaganaem dagiti kakaduam. Rautentayo ti kabalbalayan. Senyorito. Agsagana dagidiay. No saan nga agparang ti kaballero, dagiti trabahador ti pagikkaruak. Saan a mabalin a diak makabalas iti napasamak. Ken kukuak laeng ni Esmeralda. Saanmo kadi a nangngeg ti panangpukkawko kenka, Bruno? Isublatnaka kano a kasarita ni Senyorito Brandon. Nasakit ti bagbagik, Nana Barang. Napilitanak laeng itay a timmulong a nangkamat iti kaballero, ta kayatko a mabalas. Napkes manen dagiti sugatko, ken marigatanak nga umuli iti agdan. Ngem amangan no ad-adda nga agpungtot. Kakaasi ti namay-anna ken ni Gabat. Adda a diak kayat ti mapan iti ayan ni Senyorito. Kakadua, agsaganakayo. Mapantayo iti kabalbalayan. Dayta ti bilin ni Senyorito Brandon. Agikaro manen dagiti trabahador. Makapungtot la unay ni Senyorito Brandon kenka, Bruno. Pinayabannaka ken ni Nana Barang. Saanna met a kayat ti agtignay, Gabat. Dinak la maawatan. Nasakit ti bagbagik. Naut-ot pay laeng dagiti sugatko. Ay, maragsakanak iti ar-aramiden ti kaballero. Ngem nasaysayaat pay koma no maysa kada Brandon ken Doña Margarita ti mapatayna. Amangan no datayo manen a trabahador ti agikaro, Tatang. Wenno, daydiay a Gabat ti matay. Wen gayam, nasapulan ngata daydiay a Gabat ti kaballero? No nagkitada, dakkel la ketdi a gumat ti napasamak. Rummuarkayo kadagiti balbalayyo! Ni Manong Gabat daydiay. Saanyon nga urayen nga agpungtot ni Senyorito Brandon! Aglablabesdan. Inka alaen dagiti paltogta, Esmeralda. Lumabantayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.